Tita ba, hindi mo ano? Nabibigan na sa sarili. Punch! Suntok! Si Rico, si Rico, pagod lang. Di ba kasuntok? Kasi tama. Okay. Siri? Masiri? Punch! Taba. Mami. Oh, mami, yan. Mami. Ayun, kakain daw, sabi ng mami. Say mami. Hello, mami. Daddy. Me? Wait. Mimi. Ganito. You play. Nasaan lagi yung, yung gusto ko yung matapang. Ay, ano? Mimi. Anong meme? Matapang. Gusto ko yung matapang. Mimi. Ala. Mimi. Naman. Stop Stop na. You eat mo.